สวัสดีค่ะ Yaꞈ puiˉ kaꞈ a tcuhˉ laˬ leh ve yoˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve mehˍ ngaˬ geh awˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, ngaˬ geh awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve k'oˆ ma. Hk'a caweh jaˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve le, ceˇ maˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, a lo mvuhˇ yeˬ hehˉ jaˇ mehˍ le, chi teˇ hkui uˉ awˬ baˬ paˇ awˬ. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ hehˉ nawˬ hui kaꞈ faˍ faˍ. Mvuhˇ yeˬ ceh laˬ ve maˇ heˆ le, mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ ve yaꞈ puiˉ haˉ chaw. Kehˬ laˇ peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ca peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, laˬ awˬ mehˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve mehˍ, ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ awˬ lawn mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve le yaꞈ puiˉ haˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, kaˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ e vaiˇ jaˇ le a loˬ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ miˬ laˬ yoˬ. Teˇ hkui teˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ e laˇ ve, k'awꞈ la leh huiˍ jaˇ leh, teˇ hkui zuhꞈ a dawˇ ve chaw zuhꞈ muiˉ k'ai law. Hkawꞈ naˍ liꞈ hpaˇ awˬ lawn, hkawꞈ naˍ liꞈ k'awꞈ hpaˇ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tu la leh, yaˇ awˬ chaw k'awꞈ te caˍ leh g'uiˇ taˆ la ve le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ pui sheˍ oˬ mehˍ. Teˇ hkui teˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ vaiˇ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ haw kaꞈ laˬ laˇ ve law mehˍ. Awˬ bon jaˇ le, YouTube hpawˇ loꞈ la ve 166 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ. Awˬ bon jaˇ. 166 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ, YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Awˬ bon jaˇ loꞈ la leh awˬ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ tawˆ e chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ tawˆ chehˇ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw le, a hpuiˇ saˍ sai hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ ve mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ ve law le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, zuhꞈ mehˍ jaˇ heˆ le. A ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ e te k'o zuhꞈ mehˍ ve k'oˆ ma. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ tawˆ chehˇ ve mehˍ. Teˇ peuˬ tcuhˉ chehˇ piˇ a, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'o ca a mawˬ ceˇ, teˇ hpaˍ tuˉ k'o ca mawˬ law le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a ha mehˍ, nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ naˉ, a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le, shehˆ g'aˇ k'o shehˆ chehˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le, feu taˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Mehˍ mehˍ leh g'a caˇ k'o awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ a laˇ k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ ve le awˬ hk'aˇ suh. Caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ chi hk'e hpehꞈ a laˇ ve law k'o, hk'e hk'e le le, awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha ve le. Hpaˍ miˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, na cu kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le พระเจ้าอวยพร ceˇ, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ law. YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ, 312 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law. Laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ 50 g'aˇ gaˬ-oˬ law le YouTube hpawˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o, Facebook hpawˇ ve kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Facebook hpawˇ hpaw a nyi shaˍ le hk'aˬ paˆ tawˆ k'ai-o le naˍ. Facebook hpawˇ, aoˬ hk'aˬ lehˬ, aoˬ maˇ te Facebook hpawˇ mehˍ a mawˬ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, Facebook hpawˇ a mawˬ heꞈ mehˍ hk'aˬ hk'e-o le naˍ. Hk'aˬ hk'e awˬ ca hpawˇ vaꞈ laˇ le naˍ. Mawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Facebook hpawˇ ngaˬ meh ca maˇ mawˬ heꞈ k'oˆ ma. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le ca shaˍ. Ngaˬ page hpawˇ ไลฟ์สด te a ve leh le ca maˇ mawˬ heꞈ ve. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ refresh piˇ a shaˍ. OK, a mawˬ heꞈ law ni. Chi lehˬ dawˇ leh maˇ heˆ heꞈ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Heˍ liˉ cuˬ saˍ laˇ ve maˇ k'oˆ le, hpehˇ yawˇ saˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ keu laˇ le chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ paˇ a shaˍ. Kanˉ te a shaˍ k'o naˉ chi teˇ hkui a. Hk'e k'o mawˇ heuˆ gaˇ ve chaw law k'o liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le a teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ peuˬ a laˇ k'o k'awꞈ la leh hk'awꞈ laˇ naˉ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, wow, 1200 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ ve law. Facebook fan page hpawˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca maˇ mawˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ไลฟ์สด leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca maˇ mawˬ ve nyi a nyi sheˍ le. Ca dawˇ a taˍ-oˬ. Mawˬ mehˍ ceˇ ceˇ haiˉ chaw, ceˇ haiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ le, ca htawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ haw gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ haw gawˬ daꞈ ve le. ติดตามและฟังทุกคืนครับ ceˇ ขอบคุณค่ะ เทิดไทย hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Mawˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ yuˬ leh caˇ peuˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Nawˬ teˇ taˇ caˇ peuˬ mehˍ. Eˬ le mawˬ neˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ mawˬ law mehˍ mawˬ ceˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ mawˬ ve law nawˬ hui mawˬ law le. 1200 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve law ngaˬ k'o caˇ tehꞈ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ laꞈ naw peuˬ ehˉ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Laˇ hu g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi, Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-oˆ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi lehˬ 22 nyi gaˬ peuˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ-oˬ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 22 nyi taˍ leh 28 nyi hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ hpawˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo meuˆ hpaˍ k'ai leh, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo awˬ na teˇ taw hpawˇ te aˉ leh le, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Te te k'o le Vietnam laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 26 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Aˉ meh haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ chaw paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e ma beh hoˆ taˍ ve kaꞈ, nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo awˬ lawˉ nyi taˆ la cawˬ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ cawˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh tcuh tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le awˬ hawˉ hpawˇ lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ha ve 40% ceˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍma hpawˇ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aoˬ Htaiˇ hpawˇ 30% ceˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% ceˇ, hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ 60%, kuˉ htiˆ hpawˇ 40% ceˇ mehˍ. Leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw law k'o kaꞈ 60% ceˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ 60% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ teˇ ha ve 60% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le teˇ ha ve 60% mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve leh, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ แม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ. เชียงใหม่ ceˇ, เชียงใหม่ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ laˬ awˬ mehˍ le ngaˬ chehˇ kuiˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ, เชียงราย hpawˇ kaꞈ ceˇ, จังหวัดพะเยา le จังหวัดน่าน พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ ha ve 60% hk'e le mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi mehˍ, yaꞈ nyi ceh shawˉ pawˍ ceh peu eˬ tuˬ ve leh k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ. 22 nyi taˍ leh 26 nyi law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Peuˬ aˉ leh le 27 nyi te leh 28 nyi a ciˉ k'awꞈ yawˇ e tuˬ law, 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ tehꞈ tehꞈ law k'o le ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ hk'a hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ laˬ heˆ k'oˆ ma. Laiˉ g'aˇ le iˉ kaˆ nawˉ po teˇ hpaˍ iˉ kaˆ gu hehˇ a ve kaꞈ maˇ biˇ daꞈ heˆ ceˇ k'oˆ ma. Iˉ kaˆ g'awˆ taiˍ maˇ g'a heˆ ve naˉ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ yehˇ tuˬ awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te caˇ muiˬ caˇ ve le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mehˍ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti ceh tiˉ laˬ maˇ leh, maˇ laˬ kuiˬ awˬ ti k'o maˇ laˬ leh, guˇ chuˇ guˇ hkehˆ leh iˉ kaˆ kaꞈ haˍ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ yehˇ maˇ ve teˇ hpaˍ ti ve law k'o kaꞈ le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh le, a lo yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ lawn teˇ lawn le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo sa taˇ awˬ meh bvuhˬ ve aˉ meh haˉ kaꞈ g'awˬ bvuhˬ veu laˇ leh le, yaꞈ nyi kaꞈ g'awˬ bvuhˬ tsuhˇ veu laˇ ve awˬ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ bvuhˬ jaˇ heˆ mehˍ le. TV hk'aw, วิทยุ hk'aw maˇ k'oˆ le, hk'e te leh Facebook hpawˇ, Instagram le, Line hpawˇ, TikTok hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ a lo le sa taˇ awˬ meh bvuhˬ ve awˬ lawn teˇ lawn lehˬ le, oˇ htaˇ นายกรัฐมนตรี te jaw ve le, ทักษิณ ชินวัตร k'oˆ ve naˉ le, oˇ htaˇ law k'o yawˇ kaꞈ นายกรัฐมนตรี te jaw ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le 17 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ la ve awˬ lawn peu teˇ pawˆ ceˇ le, yaꞈ shawˉ 9 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. นายกรัฐมนตรี awˬ piˍ naˉ le, awˬ piˍ teˇ g'aˇ le, yawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ e-a ve 17 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˬ le, mawˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ awˬ lawn peu teˇ pawˆ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ la ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ le mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a di cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ve hk'a di teˇ hpaˍ ponˬ leh k'oˆ k'o maˇ peuˬ naˉ le, k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suhˍ naˉ le, yawˇ kaꞈ oˇ ve hk'a suhˍ g'a te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo loꞈ e peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui chaw mawˇ htawnˍ geh awˬ chehˇ tcuh ve ceˇ awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ a shaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ mawˇ ca pon yaꞈ kuiˬ สุวรรณภูมิ hpawˇ, ดอนเมือง hpawˇ law le mawˇ hpawˇ law haꞈ yuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ le. Ha lehˬ paˍ k'o ha lehˬ le, maˇ ha lehˬ paˍ k'o maˇ ha lehˬ, chaw yaˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ le mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te hpiˆ te yaꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve te yaꞈ taˍ ve sehˆ hk'a di cawˬ ve ceˇ le. Sehˆ hk'a di ve awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo le shaˉ le suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo yawˇ te hpiˆ te yaꞈ taˍ ve suhˉ jeˬ ve awˬ hk'aw lo hiˉ hk'awꞈ le htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hiˉ hk'awꞈ le sehˆ hk'a di hk'e cawˬ taˍ ve law le, yawˇ te hpiˆ te yaꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw lo le hiˉ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ heˆ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui yawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ceˇ k'oˆ ma, nyi ma suhˍ kaꞈ a naˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ, awˬ suhˍ mvuh ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ, laiˉ a naˍ cawˬ ve law le. Yawˇ kaꞈ le hk'e k'o hk'aˬ hk'e naˍ le law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายก ทักษิณ le, oˇ htaˇ นายก awˬ piˍ naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ yaꞈ ve 17 hk'awꞈ gaˬ ve yaꞈ nyi k'awꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a loˬ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ kaꞈ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi 3 naˍ riˍ htaˇ g'awˬ taˍ veu laˇ ve awˬ yaꞈ sheh 5 naˍ riˍ maˇ gaˬ taˉ law, 4 naˍ riˍ hkawehˇ a laˇ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ ve le, g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ le. นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ, hk'e k'o รัฐสภา awˬ hk'aw lo le leuˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Mehˆ kuiˬ ve naˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ meh g'aw leh dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ mehˇ maˇ tawˆ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ meh g'aw leh le tawˇ hkawˇ chi hk'e teˇ hpaˍ yaw leh awˬ mehˆ kuiˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh mehˆ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la ve yoˬ mehˍ le. นายเศรษฐา le ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 30 g'aˇ teˇ g'aˇ te tuˬ ve le, dawˇ cawˇ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สส le 500 g'aˇ, สว 250 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le, 750 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 375 mehˆ g'a g'a piˇ ve yoˬ le. 375 mehˆ awˬ hk'oˆ g'a laˇ ve law k'o le, นายกรัฐมนตรี leuˆ ve g'a-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi นายเศรษฐา ทวีสิน le นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htiꞈ taˆ taˍ ve mehˆ keu ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ g'a ve le k'oˆ k'o, 482 mehˆ g'a ve law mehˍ le. G'a maˇ jaˇ ve yoˬ. 482 mehˆ g'a ve law mehˍ le. Hk'a peu-eˬ naˉ le, 482 mehˆ g'a ve law le. นายเศรษฐา นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายก g'a-oˬ mehˍ le. นายกรัฐมนตรี g'a-oˬ mehˍ le. 30 g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 728 g'aˇ hk'e laˬ taˍ ve law le. Yaꞈ nyi รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส leh สว teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ la ve naˉ le, maˇ laˬ ve kaꞈ cawˬ law le. Yaꞈ nyi kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ laˬ ve hk'a peu-eˬ 728 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo นายเศรษฐา le ทวีสิน htaꞈ dawˇ cawˇ leh นายกรัฐมนตรี te tuˬ mehˆ keu g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 482 mehˆ hk'e g'a taˍ ve law mehˍ le. 482 mehˆ le. Hk'e te leh awˬ le, สส le, นายเศรษฐา ทวีสิน le นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve 30 g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ keu piˇ taˍ ve naˉ dawˇ cawˇ ve สส 500 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 330 g'aˇ lawˬ mehˍ le. Dawˇ cawˇ ve naˉ le, 330 g'aˇ lawˬ le สส awˬ hk'aw lo นายเศรษฐา htaꞈ le dawˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh mehˆ keu piˇ ve naˉ 330 g'aˇ สส. Peuˬ aˉ leh สว le, 152 mehˆ g'a lawˬ le สว geh awˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o, สส 330 g'aˇ leh สว 152 g'aˇ pawˇ daꞈ ve law k'o, hk'a peu-eˬ 482 mehˆ g'a ve law le. Dawˇ ve awˬ leuˉ g'a maˇ lawˬ le hk'a peu-eˬ 482 mehˆ naˉ le สส leh สว นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ leh laꞈ sheh tsuhˇ piˇ leh mehˆ keu taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ dawˇ cawˇ ve hpawˇ kaꞈ nyi nyi shaˍ le. สส awˬ hk'aw lo le นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve 30 g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve naˉ, 152 g'aˇ. สว maˇ dawˇ cawˇ ve le, 13 g'aˇ le. Hk'e k'o maˇ dawˇ cawˇ ve hpawˇ mehˆ keu taˍ ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o, 165 g'aˇ lawˬ mehˍ le. Chaw maˇ dawˇ cawˇ hpawˇ ve naˉ, สส leh สว hk'a peu-eˬ naˉ le นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ mehˆ keu ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ cawˇ ve hpawˇ keu taˍ ve 165 mehˆ. Hk'e te leh mehˆ maˇ tawˆ ve le สส 13 mehˆ lawˬ mehˍ le mehˆ maˇ tawˆ ve, สว 68 mehˆ lawˬ. Hk'e k'o สส leh สว mehˆ maˇ tawˆ ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, 81 mehˆ lawˬ le. Chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ taˍ ve le. Hk'e te leh นายกรัฐมนตรี leuˆ g'a taˍ ve mehˆ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o 5 naˍ riˍ 32 naˍ hti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mehˆ hk'a peu-eˬ g'aw peuˬ leh le, นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ le นายเศรษฐา ทวีสิน พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo แคนดิเดต พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo ve le dawˇ law ve hk'e le, mehˆ hk'a peu-eˬ 482 mehˆ g'a ve htaꞈ pa taw, นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 30 g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, นายเศรษฐา le ทวีสิน พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo ve le yaꞈ nyi mehˆ keu leh g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le hto laˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ ve hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo maˇ laˬ ve naˉ le, maˇ laˬ ve teˇ chi k'awˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'o ha lehˬ ve yoˬ le. พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสิน leuˆ g'a ve htaꞈ pa taw ha lehˬ paˍ k'o ha lehˬ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o nyi ma luˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ g'a leh nyi ma luˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, พรรคก้าวไกล chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mehˆ keu piˇ a ve g'a maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ hui mehˆ g'a maˇ jaˇ kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ piˇ a ve yoˬ le. รัฐบาลจัดตั้ง g'a tuˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mehˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, te maˇ g'a ve le. 375 mehˆ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o nyi ma luˬ ve yoˬ le. พรรคก้าวไกล htaꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ ฝ่ายค้าน hpawˇ chehˇ leh le, รัฐบาล kanˉ te ve maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la leh g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ฝ่ายค้าน hpawˇ chehˇ leh hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh, yawˇ hui ve yawˇ hui kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, พรรคก้าวไกล awˬ hk'aw lo ve หัวหน้าพรรค naˉ le yawˇ kaꞈ สัมภาษณ์ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ สื่อมวลชน naˍ le, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw laˇ ve le. Hk'e k'o, นายเศรษฐา ทวีสิน kaꞈ le, รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, mehˆ keu leh leuˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kaꞈ tawˆ la leh k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh le, พรรคร่วมรัฐบาล le สว สส teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ htaꞈ mehˆ keu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Yawˇ kaꞈ le, yawˇ g'a taˍ ve naˉ le kanˉ htaꞈ le hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh daꞈ htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ ceˇ. Huiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ leuˇ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ leh chehˇ ve cawˬ ve daꞈ la uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh kanˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yaw ve yoˬ le. Mehˆ keu leh le yawˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yaw leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yawˇ kaꞈ a shaꞈ tuˉ k'o gaˬ la-oˬ ve law mehˍ le. A shaꞈ gaˬ la-oˬ law, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ a shaꞈ 61 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve law mehˍ. Yawˇ paw ve awˬ nyi lehˬ, 15 nyi 2 ha pa, February ha pa, 2505 hk'awꞈ htaˇ paw ve ceˇ. Le yawˇ ve awˬ meh tehˬ tehˬ lehˬ le, เศรษฐา ทวีสิน meh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh jawˬ law k'o, Niˆ meh ve ceˇ. Le a shaꞈ 61 hk'awꞈ yoˬ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve le k'oˆ k'o le, yawˇ lehˬ taˇ kaˍ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. นักธุรกิจ naˉ le, บ้านจัดสรร yehˬ teˇ hawˇ ve le, yawˇ ve บ้านจัดสรร ceˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Taˇ kaˍ paˍ lonˉ paw liˍ teˇ g'aˇ yoˬ le, yawˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o, yawˇ kaꞈ yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ le, yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve ceˇ. Yawˇ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le, yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ ve law le. Yawˇ awˬ miˇ ma law k'o mawˇ le, mawˇ te chehˇ ve ceˇ le, yawˇ awˬ miˇ ma naˉ le. Hk'e k'o yawˇ liꞈ hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve lehˬ le, ปริญญาตรี lehˬ วิศวกรรมโยธา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve ceˇ. ปริญญาโท law k'o le, hpu hpawˇ hiˆ awˬ a ve ceˇ, ด้านการเงิน hpawˇ naˉ le, hpu hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ te laˬ jaw ve kanˉ lehˬ le, กรรมการ le ผู้จัดการบริษัท le แสนสิริ จำกัด awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ jaw ve ceˇ. Taˇ kaˍ hpawˇ kanˉ te laˬ ve le, yawˇ te laˬ jaw ve ประสบการณ์ naˉ 30 hk'awꞈ cawˬ ve ceˇ le, 30 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ ceˇ le ประสบการณ์ naˉ. Peuˬ aˉ lehˬ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ka mui hpawˇ yawˇ te laˬ ve kanˉ kaꞈ le, 900 pa ceh tiˉ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ paw liˍ lonˉ teˇ g'aˇ, สาธิต lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ le, นายเศรษฐา le ทวีสิน paw liˍ teˇ g'aˇ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ k'o, hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu la leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ g'a peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ law k'o, sa taˇ law naˍ ve ceˇ poˬ htoˇ yaꞈ puiˉ mehˍ chaw kaꞈ g'a maˇ laˇ ve, 2316 g'aˇ taˆ la law mehˍ. Htoˇ poˬ htoˇ ve ngaˬ kaꞈ hkui tcuhˉ kaꞈ nyuˇ e k'ai, yaꞈ puiˉ aˉ chi ma ma taˆ la laˇ ve le. 2316 g'aˇ taˆ la law mehˍ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ g'aˇ law mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hpawˇ kaꞈ chi ma ma taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. 2316 g'aˇ law mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ka mui hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ law na ve le. Hk'e k'o พรรคเพื่อไทย yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง g'a leh นายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo ve g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ hui te k'ai tuˬ ve kanˉ aˬ ma aˬ ma le k'oˆ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve aˬ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ a ciˉ na heꞈ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o นายกรัฐมนตรี teˇ ha เปอร์เซ็นต์ hpehꞈ ve chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ, jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ naˉ le yawˇ aˬ ma k'oˆ le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e k'oˆ leh le jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ yawˇ aˬ miˆ g'a piˇ laˇ heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ tzuhˆ k'ai a heꞈ ve ceˇ le. Aˬ ma pa haˉ cawˬ naˍ toˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le a ciˉ k'awꞈ tzuhˆ k'ai a heꞈ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hiˉ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ นายกรัฐมนตรี g'a leuˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ aˉ yaˇ piˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ naˉ yaꞈ hk'aˇ a ciˉ k'awꞈ tzuhˆ k'ai heꞈ ve ceˇ le. Aˬ ma awˬ lawn cawˬ naˍ toˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le chi kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi a nyi shaˍ le พรรคเพื่อไทย yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง g'a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui kanˉ te k'ai tuˬ ve aˬ ma aˬ ma te k'ai tuˬ ve yawˇ hui k'oˆ taiˍ taˍ ve le. Laiˉ g'a k'oˆ ve le hpu digital le teˇ g'aˇ ve 10000 piˇ laˇ k'oˆ ve chi aꞈ law haꞈ yuˬ a ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 ceˇ le. Hk'e k'o a shu a shu g'a hpehꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi kaꞈ a ciˉ naˍ nyi sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le, a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve taˍ g'a k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpehꞈ ve naˉ le baꞈ cawˬ ve, baꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpehꞈ ve le a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve aꞈ taˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'aw lo naˉ hpu digital k'oˆ ve le digital hpu k'oˆ ve naˉ le chi piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ 6 ha pa awˬ hk'aw lo haˆ g'a yehˇ peuˬ ve ceˇ 6 ha pa awˬ hk'aw lo le 6 ha pa awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yawˇ hui leh awˬ รัฐบาลจัดตั้ง g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le chi ve awˉ lawˉ haˆ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui mehˇ ca htaˇ k'oˆ teh taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hpu chi laˇ le yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ 6 ha pa ve awˬ hk'aw lo le hpu teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ naˉ le yawˇ hui naˉ นโยบาย teh a ve digital k'oˆ ve le hpu le digital awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo เงื่อนไข k'oˆ ve naˉ yawˇ hui awˬ hk'aˇ teh a ve naˉ le g'a hpehꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ ve le 15 hk'awꞈ maˇ heˆ law mehˍ 16 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ htiˇ le กระเป๋าเงินดิจิทัล awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Digital wallet awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hpu 10000 baꞈ keu laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o digital wallet le 10000 baꞈ ve chi lehˬ le hpu baꞈ pa yuˬ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ vuiˬ caˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve ceˇ. Hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a ceˇ, yaꞈ hk'aˇ mawˇ g'a pa caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le application awˬ hk'aw lo le digital wallet chi awˬ hk'aw lo yehˇ maˇ puiˉ ve chaw law k'o le บัตรประจำตัวประชาชน yehˇ leh le mawˇ pa caˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ law mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o dawˇ haˍ ve naˉ, a loˍ hpu 10000 baꞈ piˇ laˇ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ lehˬ le te a puiˉ k'o naˉ le digital wallet awˬ hk'aw lo online hpawˇ yehˇ a puiˉ ngaˬ te a puiˉ a g'a awˬ hehˉ awˬ dawˇ ve le laiˉ g'aˇ k'o dawˇ haˍ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le ngaˬ dawˇ ve le. Hk'e k'o บัตรประชาชน kaꞈ te leh pa caˇ g'a awˬ ceˇ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ ceˇ mehˍ a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le taˍ g'a ve ceˇ le digital wallet naˉ le. พรรคเพื่อไทย leh yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง g'a ve awˬ hk'aw lo 6 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le digital wallet le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ le กระเป๋าดิจิทัล le กระเป๋าเงินดิจิทัล awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hpu pa g'a laˇ k'oˆ k'o maˇ pa g'a ceˇ. 10000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ hpehꞈ ve ceˇ. แอปเป๋าตัง k'oˆ lo naˉ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, nyi hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o บัตรประชาชน yuˬ leh pa caˇ hpehꞈ ve ceˇ. บัตรประชาชน kaꞈ chi teˇ hkui le, yawˇ htehꞈ mehˆ liꞈ cawˬ ve k'oˆ hk'e awˬ hk'oˆ yehˇ g'a ve naˉ le บัตรประชาชน kaꞈ. บัตรประชาชนดิจิทัล บัตรประชาชนดิจิทัล maˇ heˆ tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. บัตรประชาชน le smart card teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'oˆ ve kaꞈ yehˇ g'a ve ceˇ, teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ g'a k'oˆ pa htawˇ, hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ceh teˇ aˬ ma vuiˬ caˇ tuˬ le. Eˬ le, ngaˬ teˇ yehˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a tuˬ le. Laꞈ nawˬ tcuhˉ wa nyi shaˍ le. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a, ngaˬ kaꞈ le shehˆ g'aˇ, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ, oˇ ngaˬ teˇ yehˬ ngaˇ g'aˇ g'a law mehˍ. Ngaˇ g'aˇ g'a law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ 10,000 baꞈ ceˇ, hk'aˬ hk'e te vuiˬ caˇ peuˬ tuˬ le naˉ suhˍ, hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ, yehˇ ve awˬ le. Hk'aˬ maw maw te leh yehˇ g'a ve awˬ maˇ heˆ law le, hkawꞈ ha pa ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ. Pa htawˇ le, hkawꞈ ha pa ceh tiˉ yehˇ tcuh laˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ yehˇ tcuh laˇ kaꞈ nga e le. Pa htawˇ yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ 2500 g'aˇ taˆ la law. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi ma ma kaꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve awˬ ha mawˬ laˇ-oˬ. Aˉ mawˬ laˇ heˆ nehˬ oˇ ma. กล้อง tawˇ awˬ mawˬ ve awˬ le, 2500 g'aˇ taˆ la law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Eˬ le, hk'e k'o chi awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ peuˬ a shaˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ 10,000 baꞈ ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a yehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi digital wallet k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hui mehˇ ca htaˇ k'oˆ teh taˍ ve นโยบาย teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Digital wallet k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ le. Hk'e k'o hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve ceˇ le. Hkawꞈ ha pa ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi a mehˍ le, a ma vuiˬ tuˬ ve naˉ. A lo ngaˬ kaꞈ ha lehˬ a le. Laiˉ g'aˇ law k'o law a ve, digital wallet hpu teˇ g'aˇ 10,000 piˇ laˇ ve law a ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ a shaꞈ teˇ chi hkawꞈ hk'oˆ ve laiˉ g'aˇ cawˬ law k'o leh, oˇ yehˇ kaꞈ maˇ poˬ hehˉ le, ca tuˬ dawˬ tuˬ, ciˍ miˇ hti ngaˇ shaˍ bawˇ vuiˬ hpu teˇ yoˬ le, sha pehˍ meuˇ le. Eˬ le chi kaꞈ le, yawˇ hui lehˬ awˬ รัฐบาล จัดตั้ง g'a ve law k'o, hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui k'oˆ teh taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ naˉ le, te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi le พรรคเพื่อไทย naˉ, yawˇ hui รัฐบาล จัดตั้ง g'a ve law k'o te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ le tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo laiˉ g'aˇ ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ nyi ma luˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Te maˇ laˬ-oˬ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Ha lehˬ paˍ k'o ha lehˬ tuˬ yoˬ, dawˇ haˍ paˍ k'o dawˇ haˍ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ teˇ moˍ g'a te kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kanˉ te laˇ ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon te laˇ ve law k'o daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh พรรคเพื่อไทย yawˇ hui mehˇ ca htaˇ le yawˇ hui นโยบาย kanˉ hk'a teh-a ve te k'ai tuˬ k'oˆ-a ve naˉ le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, g'aˇ hpfuhˇ ceˇ teˇ nyi ve aꞈ 600 baꞈ le. G'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve teˇ nyi ve aꞈ 600 baꞈ taˍ laˇ tuˬ k'oˆ-a ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui leh a k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Awˬ hk'awꞈ g'a nyi sheˍ le, 2566, 67, 68, 2576 htaˇ ceˇ le, awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, 2576 htaˇ le, awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tcuhˇ tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve law mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve naˉ, 600 baꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ, 600 baꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui hk'aˬ ma g'a chehˇ le, 300 tcuhˉ tcuhˉ hpaˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hpfuhˇ naˉ, 300 tcuhˉ tcuhˉ hpaˆ ve. Hk'e k'o yawˇ hui leh รัฐบาล le, รัฐบาล naˉ le, รัฐบาล caꞈ taˇ g'a ve law k'o le, awˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le, teˇ nyi ve aꞈ le, 600 baꞈ ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, 600 baꞈ ve aꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ naˉ ปริญญาตรี le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ ปริญญาตรี kaꞈ 25,000 baꞈ htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve mehˍ le. Te g'a maˇ te g'a ve lehˬ le, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hui รัฐบาล caꞈ taˇ g'a ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'aꞈ nyi-a ve teˇ yoˬ. Te tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ naˉ le, tawˇ hkawˇ chi mvuhˇ haw hkawˇ hpehꞈ leh, 100 เปอร์เซ็นต์ yoˬ g'a tuˬ naˍ maˇ g'a naˍ naˉ le, chi hk'a peu-eˬ ve chaw g'a law nyi-a ve ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ law nyi-a ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui k'oˆ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon te laˇ tuˬ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย รัฐธรรมนูญ gu tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. A loˬ, k'oˆ a laˇ ve teˇ k'o, ha lehˬ lawˬ lawꞈ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e taw te g'a ve chaw g'a law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล caꞈ tanˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ g'a leh le พรรคเพื่อไทย รัฐบาล caꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon naˉ hk'a peu-eˬ le พรรคการเมือง 11 พรรค pawˇ daꞈ leh caꞈ tanˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui รัฐมนตรี piˇ htawˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ pehˬ daꞈ hawˬ peuˬ leh yaꞈ nyi mehˇ keu leh le mehˇ chi ma ma g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Ha lehˬ a laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ teˇ g'aˇ teˇ moˍ piˇ laˇ k'oˆ ve, ha lehˬ a leh a, teˇ hpaˍ k'oˆ maˇ ha lehˬ ceˇ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve ha lehˬ ve ceˇ. Le dawˇ cawˇ ve maˇ shu daꞈ ngaˬ kaꞈ na g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ diˇ daꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ le. A shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ma teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Chi teˇ hkui พรรคเพื่อไทย yawˇ hui ve awˬ yanˇ k'o yawˇ hui naˉ le, teˇ nyi law k'o พรรคก้าวไกล k'awꞈ taˆ la tuˬ le, yawˇ hui teˇ te tuˬ maˇ heˆ naˉ le, g'a pa te k'ai ve le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te ve chi kaꞈ, yawˇ ve kaꞈ le yawˇ hui hk'a dehꞈ chehˇ g'a ve lehˬ le, hiˉ hk'awꞈ le te g'a ve a nyi วาระ le, teˇ pawˆ ve awˬ วาระ naˉ le awˉ hk'awꞈ te biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ เลือกตั้ง ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ รัฐบาล teˇ choˆ choˆ law k'o, awˉ hk'awꞈ ceh tiˉ, awˉ hk'awꞈ ceh tiˉ, awˉ hk'awꞈ ceh tiˉ kaꞈ maˇ biˇ taˉ le, awˉ hk'awꞈ ceh maˇ gaˬ. รัฐบาล teˇ choˆ choˆ law k'o teˇ hk'awꞈ ceh kaꞈ maˇ gaˬ le. รัฐบาล teˇ choˆ choˆ law k'o shehˆ hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve aꞈ caˉ daꞈ laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve law k'o le, caˇ hkehˇ zuhˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve law k'o le, haw paˍ lonˉ chuˉ hu hu ve suh teh a ve chaw le, aˉ hpaꞈ hk'aˬ ma chehˇ beh kaꞈ le chehˇ beh maˇ zuhˇ ve hk'e le yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chaw yaˇ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te a ve law k'o, hk'aˬ hk'e te faˉ kaꞈ faˉ maˇ poˬ le. Awˬ tehˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chaw le, hk'aˬ nyiˇ co-e kaꞈ awˬ tehˬ yoˬ le. Maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'aˬ nyiˇ co-e kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ uˉ peunˍ k'ai ve heuˆ gaˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve chaw htaꞈ heuˆ gaˇ ve le, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le maˇ awˬ ve dawˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ naˉ le, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ diˇ leh shu awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh luˬ tuˬ yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ suhˍ le social media online hpawˇ taˇ ca bvuhꞈ taˇ ca diˇ kuiˬ mehˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo online hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ le กระทรวงดิจิทัล k'oˆ ve cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve mehˍ. TikTok hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ shu a yiˇ te leh g'aꞈ yuˬ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e ma dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ hk'aˬ hk'e ma beuꞈ k'oˆ kaꞈ le, Facebook hk'aw bvuhꞈ leh le chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh diˇ keu hkanˍ keu ve maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ te le. Aˬ meh teˇ hkui shu a yiˇ g'aꞈ yuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, htawnˍ hk'aw lo le g'a chehˇ la ve mehˍ. Muiˉ ve hpfuhˇ kaꞈ g'a keu la ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o maˇ daꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o le daꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, TikTok hk'aw maˇ k'oˆ le, Line hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ le, bvuhꞈ a leh diˇ keu a leh shu aꞈ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ hk'aiˇ dawˇ k'o, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Cawˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o nawˬ te a ve nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ nawˬ g'a g'euꞈ ve mehˍ le. Nawˬ shiˍ a ve nawˬ g'a g'euꞈ jawꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ bon yaˇ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, nawˬ shiˍ a ve nawˬ g'a g'euꞈ jawꞈ ve k'oˆ ve le. Aˬ ma shiˍ a k'o oˇ hk'e g'a g'euꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o le, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ law k'o, nyi ma hk'a cawˇ e luˬ ve yoˬ le. Dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ leh maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve le, chaw yaˇ chi kaꞈ te maˇ g'a le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o, maˇ oˬ ve le shu leuˆ g'a taˍ ve htaꞈ le maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ g'a chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ toˉ k'o hk'aˬ paˆ awˬ kaꞈ maˇ ponˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ kaꞈ lehˉ lo chehˇ taˍ ve le, dawˇ cawˇ ve cawˬ ve yoˬ, maˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ ceuˬ le le neˇ hui dawˇ cawˇ ve teˇ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ kaꞈ le, daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ leh maˇ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Aˉ htaw kaꞈ nyiˇ viˇ cawˬ ve le. teˇ paˆ awˬ k'o tcuhˆ ve, teˇ paˆ awˬ k'o maˇ tcuhˆ naˉ le. Oˇ hk'e cawˬ ve le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, chaw yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ biˇ lawꞈ jaˇ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Daꞈ kuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve hpawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh le, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tcuh gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le daꞈ ve htaꞈ nyi leh le, chaw yaˇ chi htaiˇ hkawˇ law k'o พลังบวก k'oˆ ve naˉ, daꞈ ve awˬ g'aˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ le, oˇ hk'e ve hpawˇ nyi k'ai tcuh gaˇ ve le. Teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma luˬ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hk'aw bvuhꞈ keu a ve g'a mawˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo gawˬ leh taˍ chehˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. โทรศัพท์แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve le, Apple k'oˆ ve naˉ, โทรศัพท์ iPhone le, chi teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ awˬ taˇ chaˆ teh ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ iPhone le Apple yehˇ tuˬ ve สายชาร์จแบต teˇ hpaˍ kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve maˇ heˆ leh le, te tawˆ ve มาตรฐาน hk'a dehꞈ maˇ gaˬ ve kaꞈ pehˇ a law ceˇ. Hk'e k'o, aˬ miˍ puˆ toꞈ la ve naˉ, hk'e k'o zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ awˬ suh แบตเตอรี่ taˇ chaˆ teh ceˇ, maˇ heˆ kaꞈ le neˇ hui zuhꞈ kuiˬ awˬ paˇ awˬ taˇ chaˆ teh ceˇ mehˍ le, แบตเตอรี่ teˇ hpaˍ naˉ. Le teˇ yiˇ hawˇ le le kaꞈ yoˬ le, โทรศัพท์ le แบตเตอรี่ taˇ chaˆ teh ceˇ le, aˬ miˍ toꞈ la, aˬ miˍ tsuhˆ la ceˇ, aˬ miˍ kaꞈ chawˆ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ โทรศัพท์ teˇ hpaˍ kaꞈ le, zuhꞈ kuiˬ uˉ duˇ peuˬ awˬ le uˉ k'oˍ paˇ awˬ tehꞈ k'o maˇ chaˆ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hui kaꞈ hui caꞈ nyiˇ hinˉ hkawꞈ a g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ma ma teˇ pawˆ kaꞈ maˇ taˆ la jaw, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ maˇ jaˇ. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ ha nyiˇ chi nyiˇ g'aˇ hk'e taˆ la lawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˇ awˬ ve ka mui awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ maˇ awˬ tehˬ ve ehˍ hk'ehˍ ve hk'aˬ hk'e ve chaw le law nyi a ve teˇ yoˬ le. Hk'a biˇ te g'a tuˬ naˍ maˇ te g'a tuˬ naˍ le, law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ nawˬ kaꞈ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ le awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ shaˍ ve le, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ shaˍ ve heˍ liˉ cuˬ shaˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pfuhˇ k'awꞈ feu laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ le hawˉ tuˬ ve teˇ maˬ peu eˬ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o suhˉ peuˬ sehˆ nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ mehˍ le. Peuˬ suhˍ yaꞈ hk'aˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve tuˉ k'o cawˬ heꞈ le. Heˍ liˉ cuˬ kaꞈ cawˬ heꞈ mehˍ le. Heˍ liˉ cuˬ teˇ hteˆ ve nyiˇ ha baꞈ. Hpehˇ yawˇ awˬ g'uiˬ bawˆ sehˉ tuˬ ve le awˬ tcuhˉ awˬ ma cheꞈ naˍ ve teˇ hpaˍ bawˆ sehˉ tuˬ ve law k'o, nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ le. Chi ve le, chi ve cawˬ mehˍ le, nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ le teˇ kaw ve, teˇ kaw ve awˬ hk'aw lo ngaˇ chi milligram cawˬ ve mehˍ le. Chi awˬ kaw uiˍ ve naˉ le teˇ kaw ve a, nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ le. Hk'e k'o, aˬ ma awˬ ma hpawˇ awˬ bon cawˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve, awˬ caˆ naˍ ve, awˬ tcuhˉ le hkui tcuhˉ k'u hpuiˇ ve naˍ ve, กล้ามเนื้ออักเสบ ve ceˇ, lawˆ naˍ ve teˇ g'uiˬ le hpoꞈ ve naˉ, chawˇ nawˬ eˍ k'ai ve le. Hk'e k'o, peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma cheꞈ kaꞈ sehˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le cawˬ teˇ kaw ve nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ le chi ve le. Hpehˇ yawˇ awˬ g'uiˬ bawˆ sehˉ tuˬ ve teˇ yanˇ mehˍ le chi ve awˬ le. Hk'e k'o naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ ve teˇ maˬ law k'o, peuˬ oˬ mehˍ le, yaꞈ shawˉ feu g'a leh peuˬ heˍ laˇ ve le. Hk'e k'o เก็บเงินปลายทาง te a ve teˇ moˍ awˬ bon te leh โทรศัพท์ a ciˉ haꞈ piˇ a. Maˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ เก็บเงินปลายทาง teˇ te laˇ ve k'oˆ ma. A lo ngaˬ k'o mawˇ hawˉ k'ai hawˉ laˬ leh, mawˇ peuˬ a laˇ leh mawˇ k'awꞈ vuiˬ tuˬ ve awˬ puiˉ hpu kaꞈ ca maˇ. Aˬ ma te leh k'o เก็บเงินปลายทาง te k'o hpu meuˇ a maˇ loꞈ la le. โทรศัพท์ kaꞈ te laˬ laˇ law. Hello. Hoˉ. Nawˬ hk'aˬ ve le naˍ? Sehˉ kuˬ teꞈ laˇ oˬ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ shaˍ ve le? Yuˬ leh a gaˬ la heꞈ leh a na siˉ kuˬ teꞈ feu dawˇ k'oˆ ma. Yoˬ, k'oˆ feu dawˇ k'oˆ yehˬ. Ngaˬ k'awꞈ chehˇ nyi nyi shaˍ le. Na siˉ kuˬ teꞈ le, a ma maˇ shaˍ ve naˉ nawˬ. Oˇ ve hpehꞈ ve bawˆ shehˉ tuˬ ve. Aˬ, hpehꞈ-aw hpehꞈ-aw e. Teˇ pawˆ gaˬ la saˍ laꞈ mawˬ heˍ liˇ te chi ve a lo nyi caˇ dawˬ peuˬ leh naˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te naˍ le. A lo hk'a peu-eˬ naˍ peu-eˬ, cawˬ caˇ awˬ ma hk'a peu-eˬ naˍ peu-eˬ k'ai maˇ gaˬ. Yoˬ leh oˇ ve te ceˇ, chi hk'e te naˍ laˇ oˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ dawˬ ceˇ, neˇ hui awˬ to hk'aw maˇ dawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ oˇ ve te ceˇ. A ma k'o cheꞈ tawˆ la ve ceˇ, saˍ ma fehˉ liꞈ yawˇ hk'e k'oˆ mawˬ le, taˍ dawˬ htaˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chehˇ sha la ve ceˇ, a ma te le k'o neˇ hui awˬ to hk'aw maˇ daꞈ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve yawˇ chi baˬ ve oˇ hk'e k'ai ve ceˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ e. Ngaˬ maˇ dawˬ a nyi g'aꞈ nyi gaˬ leh naˍ jaˇ leh maˇ dawˬ nyi nyi teˇ dawˬ ve. Ok, ok, awˬ bon jaˇ e. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ, awˬ bon piˇ-oˆ. Le te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. Hk'aˬ gaˬ leh yaꞈ sheh comment kaꞈ maˇ g'a g'aw heꞈ law yaꞈ puiˉ mehˍ a lo. Le comment g'a shaˍ le. A lo g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ awˬ lawn piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le, laiˉ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le, paˍ maˇ hpaˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ. Hello. E, chaw oˇ htaˇ meh suhˉ awˬ lawˬ yuˬ aˉ ve hoꞈ maˍ shaˆ chehˇ ve lawˇ paw mehˍ. Oˇ ve heˍ liˇ ceˬ leh awˬ hpehˇ yawˇ shaˍ gaˇ ve k'oˆ ma maˇ maˇ k'o, nawˬ ha oˇ ve k'awꞈ te daꞈ maˇ g'a k'oˆ ma leh hk'aw hk'aw shuˍ laˇ maˇ g'a maˇ hpawˇ oˇ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ma hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le na. Awˬ chi awˬ feu laˇ ve awˬ chi mawˇ yuˬ htaˇ leh hpu piˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, pai htaˇ te kaꞈ le. Yoˬ laˇ. Hpehꞈ-aw hpehꞈ-aw. Chi oˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hpawˇ daꞈ leh oˇ hpehꞈ te awˬ meuˇ awˬ suhˍ laˇ hpehꞈ oˇ kaꞈ. Chi nawˬ ve เบอร์ yoˬ laˇ, 082043 chi le. Ngaˬ ve เบอร์ awˬ oˇ ve 0979599034. Teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ. A ma te chi teˇ maˬ tawˆ la, 097 a ma naˉ. 097. 959. 959, 0, 90, 034. A ma hui a k'oˆ naˉ. Oˇ ve heˍ liˇ ceuˬ a laˬ hk'e awˇ htiˇ leh awˬ, hk'e yawˇ oˇ ve nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ g'uiˬ pawˆ nehˉ tuˬ ve kaꞈ teˇ kaw. Hk'e te leh oˇ ve hk'e yawˇ 150 ve kaꞈ shehˆ kaw. Shehˆ kaw, hpehꞈ-aw, chi awˬ pai htaˇ g'awˇ a k'oˆ ve le. Teˇ hkui ngaˬ htiˇ yoˬ k'awꞈ caˇ laˇ mehˍ, teˇ hkui chu lehˉ g'a te loꞈ la law. A ma meh a naˉ pfuhˍ nawˬ. Ngaˬ oˇ ve, ngaˬ ve awˬ meh k'o Seh Sa Ci Caꞈ Htaw. Seh Sa Ci Caꞈ Htaw le, ok, ok, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law, ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ laˇ mehˍ laˇ. Hello. Hello. Kaˇ mehˍ. Hk'aˬ ve hk'aˬ ve heuˆ le. Kaˇ mehˍ, hk'aˬ ve hk'aˬ ve heuˆ le. Awˬ yehˇ kaꞈ laˇ. Oˇ ve kaꞈ teˇ kaw e. Hk'aˬ chehˇ ve le. Heh yawˇ oˇ ve naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ ve laˇ nyiˇ kaw ve aˬ. Kehˬ meuˇ pai htaˇ laˇ hk'e te le, oˇ laˇ laˇ. Htawˇ shaˍ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ a mehˍ hk'e k'o. Awˬ hk'e a mvuhˬ ngaˬ shawˉ hteˇ yoˬ k'awꞈ ca laˇ mehˍ laˇ hteˇ yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ mvuhˬ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ hto la, teˇ hkui chaw laiˉ suhˍ te a maˇ peuˬ heˆ leh. Le, laiˉ g'aˇ kaꞈ te laˬ chehˇ leh, a mvuhˬ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ daꞈ le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve, ยายบอกขอซื้อยาหม่อง 2 ขวดหน่อยค่ะ 500 บาท Le Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ mehˍ, Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ le oˇ hpawˇ hk'awꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le oˇ paˆ le. Oˇ paˆ htaˆ laˬ laˇ mehˍ, Messenger hpawˇ maˇ heˆ k'o, chaw teˇ hk'aˇ k'o a mvuhˬ teˇ hkui laiˉ suhˍ te k'o mehˇ ve le, peuˬ a k'o mehˇ ve. San Francisco hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ a pa caˍ lonˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, pa caˍ lonˉ kaꞈ. Hello. Hello, hello. Ok le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ. Aˬ mvuhˇ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. โทรศัพท์ kaꞈ แบตเตอรี่ peu-eˬ te lawˬ le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ